Chivas. Super Doncho. Marko, treening mänguna uuele treenerile vist üsna ideaalne stsenaarium täna, selles mõttes, et kõike sai näha ja kõike sai proovida. Noh, ütleme jah, et proovisime võibolla isegi liiga palju asju ühes mängus, et kui me esimene poolek nagu proovisime, kuidas see asi nagu madala pressinguga välja näeb või ütleme nii pool kõrge pressinguga, siis eriti hästi ta välja ei paist. Aga noh, ütleme nii, et positiivne oli see, et kui me nagu teine poolega muutsime seda, siis see mäng tuli meie kätte tagasi, me võtsime initsiatiivi ja noh, oli mida vaata. Ehk et kaardid olidki seatud nii, et kui esimene mäng Pärnuga oli plaan domineerida, siis täna sügavalt alustamise mõte. Jah, et täna nagu jah, teadikult andsime selle initsiatiivi nagu esimene poolega neile, noh, et eks siit oli näha ja noh, ütleme mitte õppetundega asi, et mida järgmises mängus kaasa võtta. Oli praak ja samas sai ka sisu näidatud. Jah, et oli kõik asju, et jah, et loomulikult, et noh, eriti esimene poolega oli seda individuaalset praaki oli ikka küllaltki liiga palju, et noh, eelme mängisime sinises, täna mängisime kollas, võibolla oli sellest asjaga, aga jah, et seda tuli nagu liiga palju siis.